Hello Mising réngam, appíng kumríksudung Mani Pegu ké anu YouTube channel sokké. Guys, siro Hyderabad sé ngolu second Ali Aye Lígang meeting ngolu patikolo gílendung si Botanical Garden sé. Appíng video sém skip mapé agodolopé kalkolai. Finally ngolukké Mising tani appíng gíkumsuge supak ngolukké meeting arombong kabong. Odokké guys, odokké appíng Hyderabad sok duné takam Misingém appíng ngo kumpasudung, appíng Ali Aye Lígang sém ngolu régíkpé gíkumsugela appíng dagloblai. Odokké 90% kopé ngolukké supak donation collection nam confirm kabong. Odokké appíng Ali Aye Lígang sém rélíkpé gíkumsugela appíng ngolu Europe Mising réngam appíng Ali Aye Lígang sém patilai émna ngo appíng ngo ngok palorpé kumpalíkdung. Odokké Mising réngam, odokké appíng sékoi Hyderabad so okokol duji appíng Ali Aye Lígang so 23 February so appíng gítoka émna ngo appíng kumpalíkdung. Kumríksudung, takam Hyderabad Telangana lokké duné ngoluk Mising réngamém, ngo Nisha Homé bí, appíné 23 February 2025 longédo, ngo gíyé Hyderabad Hitech City Madhapur, Sri Sai Garden lo TMPK Hyderabad City Committee lok Igurki Banam second edition Ali Aye Lígang lílendok dírbí yumdéng ayirdo nitom tomkolo. Appíng Hyderabad Telangana lokké duné Mising réngamém gílangka émna kumpadung, lékopé appíng soman yirmanko ilapé. Mising réngam írroi, Mising dírbí írroi. Saipé. Finally, ngolukké Nisha Homé bísin 100% hoi gol. Odokké appíng Hyderabad sok duné Mising ajon arom appíng gíkumsugel ngolu írapé yumédo, sa Mising réngam írroi.